padi, bilib man daw ka ng anyaw. Mamay ka. Nagsak lang yung postehan isamil ko. Para higot-higot. Jesus, wala ka ng anyaw. Nagsakahan towerhan globe. Waray higot. Jesus, mga padi, waray ito na anyaw. Ibabaro ko pala. Mamay ka nagsaklangan 20 story ka building. Waray higot. Red ka man? Balit ka. Hindi man nagsumtay mo. Diin kay baro. Kanina la. Pinagi magkakayara balay. Kaya ito man gilalamayan.